Сывлӑх сунатӑп. Эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Елизавета Зайцева, пирӗн паянхи кӑларӑмра. Кӑвак ҫулӑм калаҫтарать. Правительство ҫуртӗнче газпа усӑ курнӑшӑн татман парӑмсене тишкерчӗҫ. Асӑрхануллӑ пуласчӗ. Ашшӗ-амӑшӗн тимсӗрлӗхне пула ачасем чӳречерен тухса ӳкнӗ тӗслӗх нумайланнӑ. Медицина пулӑшӑвӗ паха та хӑвӑрт. Шупашкарти клиника центрӗнчи хӗрарӑмсене тухтӑр канашӗ паракан ҫурта ҫӗнетнӗ. Чӑваш Енре пурӑнакансене «Газпром» пӗрлешӳ ӑшӑпа та кӑвак ҫулӑмпа кал-кал тивӗҫтерет. Пӗтӗмӗшле илсен хваттерсенче тата уйрӑм ҫуртсенче пурӑнакансем пулӑшушӑн укҫа вӑхӑтра куҫарса параҫҫӗ. Анчах ресурспа тивӗҫтерекен хӑш-пӗр организацисен явапсӑрлӑхне пула «Газпром» умӗнче пысӑк парӑм пуҫтарӑнса кайнӑ. Ыйтӑва уҫӑмлатма паян «Газпром» пӗрлешӳ правленийӗн пуҫлӑхӗн ҫумӗ Валерий Голубев Чӑваш Ене килнӗ. Йывӑрлӑхран тухмалли ҫул-йӗре республика Пуҫлӑхӗпе Михаил Игнатьевпа пӗрле канашлура сӳтсе яврӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ «Газпром» пӗрлешӗвӗн правленийӗн пуҫлӑхӗн ҫумне Валерий Голубева чи малтанах хӑйӗн пӳлӗмӗнче йышӑнчӗ. Кӗскен республикӑри лару-тӑрупа паллаштарчӗ. Йывӑрлӑха кӗрсе ӳкнӗ организацисем пирки уйрӑм калаҫу пулчӗ. Парӑм 2 миллиард та 375 миллион тенкӗ. Чи пысӑк парӑмҫӑсен шутӗнче коммуналлӑ технологисем пӗрлешӳ. Валерий Голубев Раҫҫей шайӗпе илсен «Газпром» умӗнчи парӑм хальхи вӑхӑтра 170 миллиард, федерацин Атӑлҫи тӑрӑхӗнче вара 30 миллиард тенкӗ пулнине пӗлтерчӗ. Ҫакна шута илсен республикӑри лару-тӑру вӑтаммисен шутӗнче. Апла пулин те ку лӑпланса лармаллине пӗлтермест. Ларура коммуналлӑ технологисен пӗрлешӗвӗн ертӳҫине Дмитрий Крюкова та сӑмах пачӗҫ. Шанса панӑ тилхепене вӑл пӗлтӗртенпе ҫеҫ тытса пырать иккен. Ҫавна пула чылай ыйтӑва хурав параймарӗ. Тӗпчев тӑрӑх пӗрлешӳ муниципалитет пурлӑхӗсемпе усӑ курнӑшӑн та тахҫантанпах укҫа тӳлемен. Юлашки ҫулсенче компани пӗрре мар кредит илнӗ. Апла пулин те унпа тивӗҫлӗ усӑ курман. Вӑхӑтра кирлӗ йышӑнусем туманран пӗрлешӳ финанс енӗпе пысӑк йывӑрлӑха кӗрсе ӳкнӗ. Парӑм ҫулсерен ӳссе те ӳссе пынӑ. Хальхи вӑхӑтра компани тӗлӗшпе виҫӗ уголовлӑ ӗҫ пуҫарнӑ. Михаил Игнатьев суд тӗрлӗ йышӑнусем тунӑ вӑхӑтра хутса ӑшӑтмалли тапхӑрта чӑрмавсем пулмалла маррине, кӑлтӑксене ҫине тӑрса пӗтермеллине, айӑплисене вара явап тыттармаллине палӑртрӗ. Шупашкар хула администрацийӗн ку ыйтупа ӗҫлемелли уйрӑмах нумай. Коммуналлӑ хуҫалӑх тытӑмӗнче саккуна пӑснӑ тӗслӗхсене тӑрӑ шыв ҫине кӑларас тесен прокуратурӑпа Шалти ӗҫсен министерствине те явӑҫтармалла. Ку ӗҫе куҫран вӗҫертмелле мар, пурин те ҫирӗп сӑнаса тӑмалла. Патшалӑх енчен сулмаклӑ утӑм тунӑ та ӗнтӗ. Республикӑра пурӑнакансен интересӗсене хӳтӗлес тата парӑма парса татас тӗллевпе кӑҫалхи ҫӗртме уйӑхӗнче ятарлӑ график ҫирӗплетнӗ. Унпа килӗшӳллӗн парӑма 2021 ҫулччен татмалла. Ларура йӑлӑма та кӑвак ҫулӑм ярасси пирки калаҫрӗҫ. Атӑлӑн сулахай ҫыранӗнче пурӑнакансене газпа тивӗҫтермелли килӗшӗве алӑ пусса ҫирӗплетнӗ ӗнтӗ. Тӗллеве 2020 ҫулччен пурнӑҫламалла. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Игорь Зверев. Ҫитменнине ҫитерме малтан ҫитменлӗхсене тишкермелле, унтан тӳрлетмелле. Улатӑрсем иртнӗ ҫулхи ӗҫсене пӑхса тухрӗҫ. Туса ҫитернипе тума палӑртнине вӗсем Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗпе пӗрле сӳтсе яврӗҫ. Вунулттӑмӗш ҫултах никӗсленнӗ Улатӑр авалхи ҫурт-йӗрпе, уйрӑмах чиркӳсемпе илпеклӗ. Ютран килекенсемшӗн кӑсӑклӑ, вырӑс культурин еткерлӗхне ӗлӗкхилле Чӗмпӗр, хальхилле Ленин урамӗнчи ҫуртсем упранине кура мар, кунта кӗрсе тухма вырӑнти таксистсем хальччен шикленнӗ. Халӗ вара ҫур ҫухрӑм тӑршшӗне тӑсӑлнӑ лакӑм-тӗкӗмрен палли те юлман. Хакӗпе ултӑ миллиона яхӑн ларнӑ ҫулпа саплашсан та ҫанӑсене тӑварма иртерех. Истори хулисем программӑна кӗрсен кунта тата нумай ӗҫ тума май пур. Халӑха канӑҫсӑрлантаракан Сӑр трактне тӗслӗхрен. Анчах макӑрман ачана кӑкӑр памаҫҫӗ, терӗ картишсемпе ҫул хӗррисем ҫумкурӑкпа кашласа ларнине асӑрханӑ Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ, пуҫаруллӑрах пулма хистесе. Пысӑк ӗҫ пӗчӗкшер тӳпесӗр хускалмасть. Ҫӗршывпа республика хыснинчен уйӑрнӑ укҫапа 2012 ҫулта 15 мегаватт хӑватлӑхпа ӗҫлеме пултаракан котельнӑй хута кайнӑ. Ӗлӗкхисенчен пилӗк хут тухӑҫлӑрах ӗҫлекенскер Сӑр шывне уҫласа тасатать, халӑха вӗри шывпа тивӗҫтерет. Ҫитес хӗле кӗтсе илме улатӑрсем пӗтӗмӗшле хатӗр. Анчах ҫут ҫанталӑк ырлӑхне усӑ курнӑшӑн хӑшӗ-пӗри тӳлеме васкамасть. Хулари ӗҫлекен ҫынсен вӑтам шалӑвӗ 22 пин те 273 тенкӗпе танлашать. Шалу тӳлемен тӗслӗх ҫук, пӗтӗмлетрӗ тӗлпулура вырӑнти тӳре-шара. Апла пулин те кивҫенсемпе саплашма ку ҫителӗксӗр курӑнать. Хула ҫутӑпа тивӗҫтерекенсем умӗнче кӑна 36 миллион ытла, шывпа тата ӑшӑ паракансем умӗнче 125 миллиона яхӑн парӑмлӑ. Усламҫӑсем те тара илнӗ ҫӗрсемпе ҫурт-йӗршӗн тӳлеме вӑй ҫитереймеҫҫӗ. Ку вара патшалӑх хыснине чӳхетет. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Борис Андреев. Ҫитес 3 ҫулта пур ача-пӑча поликлиникипе хӗрарӑмсен консультацийӗнче те юсав ӗҫӗсем иртмелле. Пӗлтӗр Чӑваш Енре 30 медицина учрежденине ҫӗнетме укҫа уйӑрнӑ. Кӑҫал республика хыснинчен нухрат панипе 38 сывлӑх сыхлав ҫуртне тӗпрен юсаҫҫӗ. Вӗсенчен пӗринче пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те пулса курчӗ. Шупашкарти клиника центрӗнче хӗрарӑмсене тухтӑр канашӗ паракан ҫурта юсама республика хыснинчен 12 миллион тенке яхӑн укҫа уйӑрнӑ. Кӗмӗле перекетлесе тухӑҫлӑ усӑ курни ҫуртӑн мал енне те юсаса ҫӗнетме май панӑ. Паянхи тапхӑра илес пулсассӑн эпир патшалӑхӗнче медицина отрасльне кӑҫалхи ҫул 18 миллиард тенкӗ укҫа-тенкӗ уйӑратпӑр. Вӑл мӗн валли? Чирлӗ ҫынсене пирӗн вӑхӑтра лечить тумалла. Медиксем вӗсене пӑхаҫҫӗ, тӗрлӗ тӗслӗ процедурӑсем туса ирттереҫҫӗ. Иккӗмӗш паянхи куна эпир хамӑр патшалӑхӗнчен пӑхатпӑр вӑхӑтра диспансеризаци тӑвассине. Хӑйсен сывлӑхне кашни ҫыннӑн, ваттин те, ҫамрӑкӑн та, ӗҫлекен ҫыннӑн та тӗрӗслемелле хӑйӗн сывлӑхне. Уйрӑм блоксемпе вырнаҫтарса тухни кунти вырӑна тухӑҫлӑ усӑ курма май парать. Алӑкран кӗрсенех куҫа пысӑк монитор тӑрӑнать. Ҫакӑ пулӑшу ыйтма килекене кирлӗ информаци парать. Анастасия Домникова хулан кӑнтӑр-хӗвеланӑҫ районӗнче пурӑнать. Кунти тухтӑрсем пирки лайӑххине ҫеҫ калать вӑл. Изменилось все на самом Пӗтӗмӗшле йӑлтах улшӑннӑ кунта. Ҫие юличчен эпӗ те ку больницӑнах тӗрӗсленме ҫӳренӗ. Ҫавӑнпа та чи малтанах мӗнле пулнине пӗлетӗп. Пӳлӗмсенче ҫутӑ, паянхи пурнӑҫ ыйтӑмӗпе юсав ирттернӗ. Халӗ алӑкран кӗрсенех кунта шанчӑклӑ иккенне туйса илетӗн. Тухтӑр йышӑнӑвне электронлӑ майпа ҫырни черете пӗтерет. Укол тутаракансем тата тӗпчев валли юн паракансем тек алӑк патӗнче кӗшӗлтетсе тӑмаҫҫӗ. Пурне те маларах палӑртнӑ вӑхӑтра йышӑнаҫҫӗ. Ача кӗтме хатӗрленнӗ вӑхӑтра чӑрмавсем сиксе тухсан е хӗрарӑм пурнӑҫӗнчи ҫивӗч ыйтусене сӳтсе явма юрист, психолог тата ыттисем те пур. Хӗрарӑмсене пур енлӗ пулӑшу паракан центр халь кунта. Республика кӑларӑм валли Арина Сусметова, Ольга Пырочкина, Игорь Зверев. Куславкка районӗнчи Энтри Пасар ялӗнче васкавлӑ пулӑшу паракан станци уҫӑлчӗ. Юнашар вырнаҫнӑ аслӑ ҫулпа кунне вуншар пин автомобиль иртсе каять. Шел пулин те кунта синкерлӗ пулӑсем те час-часах сиксе тухаҫҫӗ. Малашне аварие лекес тӑвас пулсан ҫынсене хӑвӑртрах пулӑшу пама май пулӗ. Ҫуллахи вӑхӑтра васкавлӑ пулӑшу паракан станцийӗн ӗҫӗ ахаль те ӳсет. Каникулта ачасем аманнӑ тӗслӗхсем нумайланаҫҫӗ. Паллах, ҫул ҫинче шар куракансем те ҫулла йышлӑрах. Ҫӗнӗ станцие Энтри Пасарта уҫни те ахаль мар. Ялӗ М7 трассӑпа юнашарах вырнаҫнӑ май кунта хӑвӑртрах ҫитме пулӗ. Васкавлӑ пулӑшу машинисене те ҫӗнӗ хатӗрсемпе тивӗҫтернӗ. Пирӗн машина ҫинче васкавлӑ пулӑшу пама 20 тӗрлӗ аппаратура пур кунта. Кунта тӗрлӗрен пулӑшу пама пултаратпӑр. Ачасене те пама пултаратпӑр пулӑшу, аслисене те пама пултаратпӑр. Ача ҫуратакан хӗрарӑмсене те пулӑшу пама пултаратпӑр. Если тӗрлӗ-тӗрлӗрен травмӑсем пулсан, вӗсене тоже пулӑшма пирӗн специально япаласем пур. Васкавлӑ пулӑшу пама эпир вызов парсан пирӗн 20 хушшинче эпир ҫитетпӗр. Трасса ҫинче инкеке лекнисене ҫӑлнипе пӗрлех васкавлӑ пулӑшу ушкӑнӗ Куславкка тӑрӑхӗпе юнашарах вырнаҫнӑ Вӑрмар тата Ҫӗрпӳ районӗсене тухса ҫӳрӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алексеева, Семен Антонов. Инкек куҫа курӑнса килмест. Юлашки 5 кунта кӑна Чӑваш Енре 3 ача чӳречерен тухса ӳкнӗ. 3 ҫула та ҫитмен пепкесене сыватмӑша васкавлӑн илсе ҫитернӗ. Тухтӑрсем вӗсем сывлӑхне тимлеҫҫӗ. Ӳпре-пӑван кӗресрен сыхлакан чӳрече али шанчӑксӑр. Шӑпӑрлансем те мар, аслисем ҫакна чухламанни ҫу каҫипе 25 ачана пурнӑҫпа вилӗм кӗрешӗвне явӑҫтарнӑ. Ӑшӑ кунсем вӗҫленмен-ха. Ачана ашшӗ-амӑшӗ тимлесе ӗлкӗрейменнипе чӳрече янахӗ ҫумӗнчех тӑракан сӗтел-пукан ҫине хӑпарса кайнӑ шӑпӑрлансем кӗске вӑхӑтрах вилӗм серепине ҫакланма пултараҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ҫӑлавҫӑсем, вӑл шутра шур халатлисем те, ача-пӑчаллӑ ҫемьесене сисчевлӗрех пулма, чӳречесене ятарлӑ хупкӑчсем лартма хистеҫҫӗ. Малалла эпир сире Шупашкара килсе ҫитнӗ шоу пирки каласа кӑтартасшӑн. Унта пӗринчен тепри тӗлӗнтермӗш нерпӑсем хутшӑнаҫҫӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр. Злата, Кроша, Тайсон, Ариэль паллашӑр. Кусем Байкал кӳллинчи нерпӑсем. Шупашкара вӗсем тӗлӗнмелле чаплӑ шоупа килнӗ. Чӗрчунсем ташлаҫҫӗ те, кӑткӑс хусканусем туса тӗлӗнтереҫҫӗ, шӑхличпе те шӑхӑраҫҫӗ. Мне очень понравилось шоу. Мана шоу питӗ килӗшрӗ. Дельфинаринчен лайӑхрах. Нерпӑсем питӗ лайӑх юрлаҫҫӗ. Шыв айӗнче лайӑх ишеҫҫӗ тата питӗ лайӑх ӳкереҫҫӗ. Нерпӑсем чӑнах та хӑйне евӗрлӗ сӑрӑ ӑстисем пулнине ӗҫпе ҫирӗплетеҫҫӗ. Темиҫе самантран картина хатӗр те. Ытларах вара вӗсем сарӑ, кӑвак, хӗрлӗ тӗссене кӑмӑллаҫҫӗ иккен. Ариэль, конечно же. Ариэль пирӗн питӗ сӑпайлӑ хӗрача. Вӑл пирӗн пултаруллӑ ӳнерҫӗ. Никам тӑвайми картинӑсем ҫырать. Вӗсем пурте тӗлӗнмелле те чаплӑ. Нерпӑсем хӑвӑрт вӗренеҫҫӗ. Вӗсем питӗ ӑслӑ. Ҫак чӗрчунсене ахӑртнех кӗтӳ хуралӗн йыттисемпе, овчаркӑсемпе танлаштарма пулать. Ӑс-тӑн пайӗпе вара 4 ҫулхи ачасемпе пӗрешкел. Хӑйсене ачасем пекех тыткалаҫҫӗ вӗсем. Ҫавӑнпа калаҫасса та ачасемпе калаҫнӑ пекех калаҫмалла. Ҫут ҫанталӑкран нерпӑсем пӗр сехетре 7-8 километр хӑвӑртлӑхпа ишме пултараҫҫӗ. Ҫынсене вӗсем нихӑҫан та сиен кӳмеҫҫӗ. Нерпӑсене тепӗр майлӑ тӑварсӑр шывра пурӑнакан тюленсем теҫҫӗ. Пултарулӑх квартечӗ Раҫҫейри 50 хулара пулса курнӑ. Халӗ вара Чӑваш Енри куракансене савӑнтарма тата тӗлӗнтерме килнӗ. Байкал кӳллин ҫӑлтӑрӗсемпе паллашма Шупашкарти Мегамолл суту-илӳ центрӗ ҫумӗнче вырнаҫнӑ нерпинарие ҫитмелле. Вӑл ҫурла уйӑхӗн 26-мӗшӗччен ӗҫлет. Тӗплӗнрех экран ҫинчи телефонпа шӑнкӑравласа пӗлме пултаратӑр.